We're gonna take you to the big island, to a town called Kona. Kūkiʻai Mauna.